Ila yiwen urgaz d tameṭṭut-is, sɛan sebɛa warraw-nsen d sebɛa tiqcicin. Lmafilya tamthennit, mi ḥemmlen deg way gar-asen, zedɣen deg leɛzib yettaken ɣer tizgi. Zik ṣṣbeḥ, uqbel ara yali wass, argaz-nni d warraw-is ttruḥun ɣer lxedma, wa ad ikerrez, wa ad ikes lmal. Tameṭṭut-is d yessi-s ceɣlent leqdic, ttruḥunt ɣer lɣaba ad zedment neɣ ttagment deg lɛinṣer iqerben tamezduɣt-nsen. Yiwet tameddit, tamenzut deg-sent tewwi weltma-s tamecṭuḥt yid-s ɣer tizgi ad jemɛent iḥerqan. "Awi-d taceṭṭabt tameqqrant," i sent-tenna yemma-tsent. "Semmeḍ lḥal tameddit, ad ikcem baba-tnkent s leɛqel, dɣa ad ibɣu ad iseḥmu iman-is, imi d asemmiḍ deg yiḍ tura." D ṣṣeḥ, ayen i d-tenna tameṭṭut-nni. Tameddit semmeḍ lḥal, lameɛna mazal qerriḥet yiṭij deg uzal, imi d lexrif. Tiqcicin-nni ddan nnefṣ n ssaɛa, imiren tamecṭuḥt tebɣa ad tessu. "Inɣa-yi fad," i d-tenna. Dɣa teqqim seddaw lkalitus, tettraǧu weltma-s tameqqrant iruḥen ad tnadi iɣẓer, iwakken ad kksen fad-nsent uqbel ara bdunt lxedma. Akken i tɛeṭṭel cwiya tamenzut, weltma-s n tamecṭuḥt tebda ad tmuqel akka d wakka. Dɣa allen-is rsant ɣef ẓẓru ilan akkin cwiya, ittemcabin ɣer ṭṭabla iɣummen s lḥerqus. Akken i tferrez mliḥ, teẓra ila agazu n tiẓurin ɣef ẓẓru-nni. Tuhem, lxaṭer aten-aya deg talmast tizgi. Amek i yewwḍen tiẓurin dinna? Yuɣal-as fad-nni. Tettu nnhu n yemma-s, truḥ ad tečč kra tiẓurin, imi tent-ibɣa wul-is. Nettat teḥseb aman n tiẓurin-nni ad s-kksen fad. Lameɛna akken kecment ɣer uqemmuc-is, amzun tessebleɛ ifelfel. Tessusef-itent, lameɛna tessebleɛ kra n waman-nsent. Tettwaṭṭef s lehlak ameqqran. Tebda tettergigi s usemmiḍ amzun tesɛa tawla. Iqerḥ-itt uqerruy-is, itezzi-yas leɛqel-is, dɣa tuɣal tedderɣel. Tejɛer, dɣa tessiwel-as i weltma-s ad d-tas. Weltma-s mi tesla i leɛyaḍ tuɣal s tazzla, tufa weltma-s tamecṭuḥt ɣef lqaɛa tettnazaɛ. Acu ara texdem? Ur tebɣi wara ad teǧǧ weltma-s akka, lameɛna ḥedd ur yelli. Issefk-as ad truḥ ad d-tawi yemma-s neɣ baba-s. Akken i tewweḍ s axxam, tufa baba-s yuɣal-d deg lxedma, dɣa teḥka-yas ayen iḍran. Ruḥen akk s tazzla ɣer tizgi, ufan taqcict-nni tamecṭuḥt tessegrareb ɣef lqaɛa tettnazaɛ. Wwin-tt s axxam, sersen-tt ɣef lmeṭraḥ, ugaden nezzeh, alaxaṭer ɛeqlen d leǧnun i tt-yuɣen, imi leǧnun ḥemmlen imukan iqerben ɣer waman deg tizegwa, diɣen ḥemmlen ṭṭlam seddaw ṭṭjur. Akken qqimen mcawaren deg way gar-asen acu ara xedmen, mmektan-d yiwet temɣart yellan d taderwict izedɣen deg lǧiha-nni n tizgi, nettat d mmi-s. Iḍelli kan, tessuter-as i bab uxxam-nni yelli-s tamenzut, alaxaṭer tebɣa ad tt-taɣ i mmi-s. Imi yugi ad tt-yefk, truḥ s zzɛaf, tergem-iten merra, tenɛel ddin-nsen, dɣa tesseɣli fell-asen urrif leǧnun. Mebla ccek d rregmat n temɣart-nni i yewwten yelli-tsen s lehlak-agi. Acu ara xedmen? Issefk-asen ad zlun titbirt neɣ ayaziḍ deg yiziri. Akka i xedmen, akka i xedmen iḍ-nni, lameɛna ur teḥli wara. Azekka-nni, sserɣen aẓarif, lameɛna mazal ur d-terri wara akk s lexbar teqcict-nni. Ruḥen ɣer ccix, ad ssutren lḥerz, lameɛna ulama qqnen-as-t, ur teḥli wara. Azekka-nni, baba-s iruḥ ɣer yiwen nniḍen yessnen ad issufeɣ leǧnun, yeḥka-yas ayen iḍran s yelli-s. Aseḥḥar-nni ihuzz uqerruy-is. "Lḥala n yelli-k tewɛer," i s-yenna. "D tamɣart-nni i tt-iseččen s tismin. Tura yessefk ad teddmeḍ kra n tiẓurin-nni, ad tesseččeḍ tamɣart uqbel ara teḥlu yelli-k. Akken ara tessebleɛ aman n tiẓurin-nni, leǧnun yellan deg yelli-k ad kecmen deg temɣart, imiren ad s-d-yuɣal yiẓri-ines i yelli-k." Lameɛna, amek ara yessečč tamɣart-nni? Tewɛer, diɣen d taḥraymit. Ur ḥsiɣ ara ad tzemreḍ ad tqerbeḍ ɣer uxxam-is akk. Dɣa d ayen kan. D ayen kan ɣef i nessen ɣef tamacahut-agi. Ur d-iban ara ma teḥla taqcict neɣ ma leǧnun ffɣen seg-s, kecmen deg temɣart. Nessen kan amɣar-nni ur yessin ara amek ara yesseḥlu taqcict-nni yettwaɣen s tiṭ. Netta yessen kan ad yerr ccer i win i s-ixedmen ccer. Tiṭ i tiṭ, ugel i ugel. Ṛebbi yenna deg wawal-is: "Ḥemmlet iɛdawen-nwen, dɛut s lxir wid i ken-iṭṭurun, i ken-iqehren." Deg tamacahut-agi, taqcict-nni tečča s nniya ayen i yebɣa wul-is, dɣa teɣli deg ifassen n tin itebɛen cciṭan, lmir n ṭṭlam. Taderwict-nni tessexṣer tudert deg yiwet teqcict lɛali, tesderɣel-itt, tewwi lmizariya d lɛatab i at uxxam-is merra s tismin ilan deg wul-is. Baba-s n teqcict-nni yessuter-as i yiwen itebɛen cciṭan ad t-iɛawen. Amɣar-nni yessen kan ad s-yerr ttɛar i tin iḍelmen. Acḥal meqqer ṭṭlam ilan deg wulawen n medden-nni msakit. Acḥal i teǧhed tazmert n cciṭan ɣef wid itteɣlayen deg ifassen-is. Isɛerq-iten, ittcuddu-ten, isekcem-iten deg ubrid n ṭṭlam anida ur ttwalin ara anida tteddun. Ssḥur, leǧnun, tiṭ, llan merra d tazmert n ṭṭlam, d tazmert n cciṭan. Ittwakteb medden ḥemmlen ṭṭlam wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Ccɣel-agi d ccɣel n ṭṭlam. Sidna Ɛisa yenna-d: "Usiɣ-d ɣer ddunit, nekkini ilan d tafat, iwakken wid yumnen yis-i ur ileḥḥu ara di ṭṭlam." Wid ileḥḥun di tafat n Ṛebbi ur iḥwaǧ ara tazmert n cciṭan, imi tazmert n Ṛebbi tif tazmert n cciṭan. Sidna Ɛisa yusa-d ad iberreḥ ttesriḥ i yimerḥan, ad yerr iẓri i iderɣalen, ad iserreḥ wid ittwaḍelmen. Yenna-yasen wid yumnen yis: "Fkiɣ-awen tazmert nnig akk tazmert n cciṭan." Acu-tt tazmert i tessnem deg tudert-nwen a leḥbab? Tetteddum s tazmert n Ṛebbi di tafat-is, neɣ s tazmert n cciṭan deg ṭṭlam? Ṛebbi iqqar-aɣ-d: "Ur ttekkit ara deg ccɣel n ṭṭlam." Ṛebbi yebɣa ad ken-iserreḥ di tazmert n cciṭan. Ittwakteb: "Lemmer ihi ad ken-yerr mmi-s Ṛebbi d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet."